Ninh mbuo a'hneiv nyei. Laengz zingh mbuo aengx maaih qangx Tin-Hungh nyei en bun mbuo laanh laanh mienh ih ndorm haih longc ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh, haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Butv jangx taux ninh en gengh camv gorx yiem mbuo maengc. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nzung, yiem mbuo hnyouv, zanc mbuo baaux nzung oc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie cuotv daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie, yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic dingc mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic dingc mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Ziouv, maaih norm gorn-ndoqv wuonx haic nyei dorngx, maiv gunv buangh zuqc wuom-ndoqv wuom-laangc, hoqc haic nyei hnangv, ndoqv haic nyei aengx, yie maiv gamh nziex yiem naaiv seix zaangc. Orn hnyouv nyei Ziouv, yie nyei Zaangc Diex, yie sou wuonx yiem Yesu Giduc. Yesu Giduc, loz benx baamh mienh, buangv nzengc njang-laangc wuov dauh gu'nguaaic, longc jiex nyei en, jaaix jiex zingh nyei, zuqc ninh daaih njoux nyei mienh zoux dorngc. Yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu zuqc daic, cingx bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yietc zungv nyei zuiz ninh tengx ndaamv jienv, weic Yesu daic yie cingx duqv ziangh. Yiem zoux gu'nyuoz ninh zuqc zaangc jienv, baamh mienh nyei njang weic hmuangx zuqc daic. Liemh zeih ndau dongh zoux gaengh nqoi daaih, taux da'faanh hnoi Yesu paan naaic, njang-laangc nyei Ziouv hingh daaih nyei qaqv, zuiz nyei buoz-lingh tov yie maaih jiex. Yie sienx Yesu, bun ninh zoux Ziouv, weic ninh longc nziaamv zuov yie nzuonx daaih. Maaih zuiz zuiz-gunv, maaih gamh nziex daaih, weic zuqc Giduc nyei qaqv tengx yie. Yiem cuotv seix taux nzuonx seix wuov zanc, Yesu liuc leiz ziangh maengc nyei jauv, deic nyuoqc nyei qaqv, orv mienh nyei en, maaih haaix zorqv yie cuotv Ziouv nyei buoz, taux Ziouv daux gaux fai yie nzuonx seix, yie sou wuonx yiem Yesu nyei qaqv. Yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, yiem hnaangx jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih zoux lungh, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, yiem ninh ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv baamh gen nyungc-nyungc goiv yienc, hnoi-hnoi maaih orqv nyei sic cuotv yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex nyei tin-dorngh za'gengh yietc liuz njien-youh, yietc liuz njang-laangc, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh maaih lamh hnamv. Maiv gunv yie mbuo nyei sin-sei yiem naaiv baamh gen, yie mbuo zuqc diev mun diev kouv ziex nyungc hoic, mv baac hnamv jienv maaih norm hnoi yie mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh, yietc liuz nyei dorngx za'gengh njien-youh haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv tengx qaqv tengx zeix bun yie mbuo dauh dauh haih juangc jienv hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx yie mbuo maaih sing qiex nyei baaux nzung, yaac tov Ziouv tengx jienv dangh Ziouv nyei bou, yaac sing bun yie maaih qaqv nyei zunh doz, porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, se bun yie mbuo haih bieqc hnyouv dorh daaih yiem yie mbuo maengc, yiem yie mbuo lingh wuonh, yiem yie mbuo sin fim, haih hlo faaux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Caux yie mbuo naaiv dauh dauh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Zorqv mbuo nyei qaqv zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndaauv kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanx dongh, domh koiv jiex laangz domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaax. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Mbuo daux gaux. O yie mingh cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aah, laengz zingh Ziouv bun maengc ziangh mbuo jiex tauv, jiex hnoi jiex muonz laengz zingh haic, yaac bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv gapv jienv yiem naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Zungv maiv gaux Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac dongh yie mbuo fungx yie mbuo nyei hnyouv, fungx yie mbuo nyei sin bun Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx caux dongh Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo maaih nyanc maaih nongc yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, laengz zingh haic. Yaac dongh yie mbuo aengx zorqv deix bun Ziouv longc zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh haic oc. Naaiv se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh maaih qaqv haih mingh haaix daaih. Dongh maaih gong haih zoux deix yaac Ziouv Tin-Hungh bun qaqv. Dongh mv haih zoux nyei yaac Ziouv ceix en ceix fuqv bun fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei en, laengz zingh haic. Weic zuqc Ziouv, se gorngv zeiz Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zungv za'gengh yiem yie mbuo deic-bung maaih ziex nzunc za'gengh kouv haic, zungv mv haih duqv ndongc naaiv njien-youh. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic. Ih zanc yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Naaiv mbuo oix zungv juangc jienv gapv, juangc jienv daux gaux. Da'faanh mbuo mangc wuov zeiv nor maaih ziex nyungc nyei mbuo haih daux gaux, daux gaux weic dongh mv gaengh sienx nyei yiem mbuo naaiv laangz, bun ninh mbuo haih koi ninh mbuo hnyouv daaih bun Singx Lingh haih bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Njoux Ziouv. Mbuo jangx taux mbuo haengh douh dongh mbuo tengx wuov, maaih ziex nyungc nyei dih hnoi lauh mbuo Christmas ziangh hoc, mbuo haih maaih qangx haih biux mengh Tin-Hungh nyei kuv fienx, ziex nyungc nyei, mbuo haih daux gaux weic deix zungv oc. Nor mbuo zungv gapv qiex daaih daux gaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv weic meih nyei en. Yie mbuo baaux taux nyei nzung, jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv za'gengh camv haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo zieqv duqv gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, yie mbuo nyei maengc za'gengh mv maaih lamh kaux, maiv lamh hnamv. Mv baac laengz zingh Ziouv weic meih nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo haih sienx kaux Ziouv Yesu, da'yietv haih teix yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc. Liuz yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo yaac haih fih hnangv nyei haih fu-sux Ziouv, dongh yiem ninh mbuo ziangh hoc. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en hnangv. Yie mbuo oix longc norm ziangh hoc daaih daux gaux weic ziex nyungc nyei, dongh yie mbuo yiem laangz nyei, dongh gaengh sienx kaux Ziouv. Tov Ziouv dih hnoi yie mbuo oix heuc ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo haih juangc jienv haih muangx taux Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo hnyouv haih nqoi daaih, bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei daaih caux yie mbuo muangx, caux yie mbuo fu-sux. Tov Ziouv bun ninh mbuo ganh zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv, ninh mbuo se zuiz-mienh, bun ninh mbuo haih sienx kaux Ziouv haih duqv yietc liuz nyei maengc, liuz yaac fih hnangv nyei haih juangc jienv fu-sux Ziouv, haih zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv lungh ndiev, zuov jienv taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc wuov nyungc. Yie mbuo daux gaux fih hnangv nyei weic dongh haengh douh nyei mienh, dongh yie mbuo maaih buonc caux ninh mbuo juangc jienv gong zoux yiem ziex norm dorngx nyei. Tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv ih ndorm, bun ninh mbuo haih jorm jienv hnyouv weic ninh mbuo zoux nyei gong weic Ziouv za'gengh jaaix haic. Mv gunv ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc ziex nyungc nyei, mv baac bun ninh mbuo haih ih ndorm hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nyei zoux nyei gong za'gengh jienv nyei bun Ziouv wuov nyungc. Yaac yie mbuo fih hnangv nyei aengx tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo ih ndorm haih muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo za'gengh haih mengh baeqc Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo haih haiz liuz yaac ei jienv zoux yiem naaiv, yiem ih ndorm yaac yiem ih hnoi nyei ziangh hoc wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo Hnoi-hnoi haih fu-sux Ziouv, haih bun yie mbuo maengc ziangh. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv gengh waac gorngv gaux. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc oc. Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei Ging-Sou oc, se gorngv taux gorngv maiv kangv guangc zuiz nyei waac-beiv, The Parable of Jesus, Part 5. So mbuo gorngv taux gorngv, Janx nyei waac gorngv The Parable of Unforgiving Servant, maiv kangv guangc zuiz nyei waac-beiv. Naaiv benx mbuo hoqc jienv oc, benx da'hmz wuov ginc mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo koi mingh yiem wuov Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc. Mbuo juangc jienv doqc liuz, aav dangh mbuo mangc muonc taux Ging-Sou nyei jauv oc. Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Bide aengx daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aah! Se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc ba'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc gaux aqv fai? Yesu dau, Maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv naaiv. Maaih dauh hungh diex oix caux ninh nyei bou funx zaeqv. Funx jienv zaeqv wuov zanc, mienh dorh dauh bou bieqc daaih. Wuov dauh bou qiemx hungh diex zaeqv ziex baeqv waanc norm zinh, yaac maiv maaih nyaanh jauv. Janx nyei waac gorngv 10,000 talent nor. Hungh diex ziouc heuc jienv dorh wuov dauh bou mingh maaic bun mienh zoux nouh, liemh ninh nyei auv-jueiv caux jienv maaih nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh maaic nzengc daaih jaauv sung zaeqv. Wuov dauh bou ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov Ziouv sie yie, zuov yie lorz duqv daaih, yie gengh oix jaauv taux sung nzengc. Wuov dauh bou nyei ziouv korv-lienh haic ninh, ziouc guangc ninh nyei zaeqv bungx ninh nzuonx mi'aqv. Naaic dauh bou cuotv mingh yaac buangh zuqc dauh zoux bou doic. Naaiv dauh bou qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv. Janx nyei waac gorngv 100 denarii hnangv, naaiv 100 nyei gong-zinh hnangv. Mv baac ninh liemh zeih goh jienv naaiv dauh nyei jaang yaac gorngv, Gan jauv meih qiemx yie nyei zaeqv maah! Wuov dauh zoux bou nyei doic ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov meih sie yie, yie za'gengh jauv meih nyei lorqc. Mv baac ninh maiv kangv, yaac dorh wuov dauh bou mingh wuonx jienv loh zuov jauv sung zaeqv. Aengx maaih deix lomh nzoih zoux bou doic buatc naaiv deix sic cuotv, haiz hnyouv maiv longx yietc deix, ziouc mingh mbuox ninh mbuo nyei ziouv. Wuov dauh bou nyei ziouv ziouc heuc naaiv dauh yaac gorngv, Meih naaic dauh waaic haic nyei nouh gauv aah! Meih qaqv tov yie, yie ziouc guangc nzengc meih qiemx nyei zaeqv. Meih horpc zuqc korv-lienh meih nyei bou doic hnangv yie korv-lienh meih nor niaa. Ninh nyei ziouv qiex jiez haic, ziouc heuc gunv loh jien dorh naaiv dauh bou mingh zeix taux ninh jauv sung zaeqv. Yesu gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh yaac maiv longc hnyouv guangc gorx-youz dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Laengz zingh meih guangc yie mbuo nyei zuiz, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Zaangc Diex, meih guangc yie mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz. Meih guangc yie mbuo ih zanc zoux nyei zuiz. Meih guangc dongh nqa'haav hingv yie mbuo zoux nyei zuiz. Weic zuqc Ziouv guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, yie mbuo horpc zuqc guangc mienh dorngc yie mbuo nyei fih hnangv nyei. Ziouv guangc yie mbuo zuiz ndongc haaix camv, yie mbuo zungv corc horpc zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei ndongc wuov camv, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hnangv dauh bou nor, mv kangv guangc. Duqv Ziouv guangc ninh nyei zuiz camv haic. Mv baac ninh ganh nyei doic guangc mv dien hnangv, ninh nanv jienv ninh nyei doic jaang, qiex jiez haic, zorqv wuonx jienv loh. Mv gunv ninh nyei doic tov ninh hnangv ninh tov Ziouv nor, mv baac ninh mv kangv guangc. Zaangc Diex, naaiv benx yietc nyungc waac-beiv, waac-meiv, waac-fangx bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh yie mbuo mv baac hnangv nor. Se gorngv yie mbuo zingx bun yie mbuo nyei maengc, Ziouv aac, meih zanc-zanc guangc. Se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex, meih gengh fioux benx cing-nzengc nyei daaih. Meih guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, mienh dorngc yie mbuo ni, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Fih hnangv nyei, Ziouv oix yie mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Mbuo yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh liuz haih liouc Ziouv nyei en-zingh bun taux ganh dauh fih hnangv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo mv zic duqv Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Fih hnangv nyei, nzunc baav mienh zoux dorngc mv zic duqv yie mbuo guangc. Mv baac tov Ziouv bun yie mbuo haih guangc, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz ih ndongc haaix camv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, naaiv benx da'hmz wuov ginc. Da'hmz wuov ginc Yesu gorngv nyei waac-beiv. Yesu gorngv nyei waac-beiv benx norm domh hoc-dauh oc, mv baac mbuo juangc jienv hoqc taux mv kangv guangc zuiz nyei waac-beiv. Norm waac-beiv fai mv diuh waac-beiv naaiv jienv taux bun mbuo dauh dauh. Yesu njaaux taux oc, ndaangc ninh gorngv taux norm waac-beiv ninh njaaux taux gorngv, se gorngv mienh dorngc meih, meih zuqc hnangv nor zoux. Maaih mienh dorngc meih, meih zuqc hnangv nor zoux. Maaih mienh dorngc meih, meih zuqc mingh mbuox ninh, caux ninh gorngv waac. Se gorngv ninh mv muangx meih, meih zuqc lorz i dauh mienh caux jienv mingh zoux zorng-zengx. Liuz se gorngv ninh mv muangx, meih se daaih lorz jiu-baang mienh mingh caux jienv gorngv. Mv baac lengc jeiv jienv yaac meih ganh caux ninh gorngv ndaangc. Yesu hnangv nor njaaux liuz ninh mbuo oc. Liuz Bide naaic gaax ninh, Hnangv nor Ziouv aah, se gorngv mienh dorngc yie mbuo naaic, yie mbuo zuqc guangc ninh mbuo mbu'ziex nzunc zuiz bun ninh mbuo? Zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo gorngv, se gorngv dongh dauh mienh dorngc meih duqv buo nzunc nor, meih guangc ninh mbuo nor, maaih eix leiz gorngv meih sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Sienx Tin-Hungh longx nyei mienh yiem ninh mbuo fingx nor, ninh mbuo gorngv, se gorngv meih guangc buo nzunc nor, funx longx haic aqv. Dongh dauh mienh naaic ninh zoux duqv buo nzunc nor, hnangv zinh ndaangc mbuo mienh gorngv nor, mv dauh mienh zoux dorngc nzunc mbuo guangc, zoux dorngc i nzunc mbuo guangc, buo nzunc mbuo guangc oc, naaic funx longx haic. Bide ninh hnamv jienv gorngv, yie mv daan gorngv yie zoux gauh camv jiex ninh mbuo yietc gouv hnangv. Ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, hnangv nor mienh dorngc yie siec nzunc, dorngc guangc mbu'ziex nzunc, siec nzunc gaux aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, mv zeiz siec nzunc lorqc. Mv zeiz siec nzunc, mv baac, you know, Yesu gorngv nyei waac naaic mv zeiz gorngv zuqc mbu'ziex nzunc, mv baac gorngv nzunc nzunc mienh dorngc meih, ninh mbuo nyiemc zuiz naaic meih gengh zuqc guangc. Mv baac naaiv maaih eix leiz gorngv mienh dorngc meih, ninh mbuo nyiemc zuiz meih zuqc guangc, mv baac maaih eix leiz gorngv ninh mbuo nyiemc zuiz nyei jauv naaic maaih haaix nyungc. Mv diuh waac-beiv naaiv gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, dorngc doic. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh, maaih deix mienh gorngv, se gorngv yie mv guangc mienh nor, deix baav Tin-Hungh mv guangc. Mv zeiz, Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo mi'aqv. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic liuz, mbuo horpc zuqc guangc bun mienh hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor. Mv diuh waac-beiv naaic njaaux taux naaic hnangv nor. Maaih deix laaic duqv gorngv, o, se gorngv yie guangc bun mienh camv nor, ziouc Tin-Hungh guangc bun mbuo hnangv nor bietv. Mv zeiz. Mv baac naaiv maaih eix leiz gorngv weic zuqc Tin-Hungh guangc bun mbuo liuz, mbuo zieqv duqv naaic, mbuo laanh laanh mienh zuqc guangc bun ganh laanh mienh, dongh dorngc mbuo nyei, dongh ninh mbuo gengh zieqv duqv ninh mbuo nyiemc zuiz nyei. Mv baac naaiv naaic gorngv taux naaiv guangc zuiz jauv maaih nyungc jienv nyei oix njaaux taux. Hnangv nor naaic maaih deix mienh hnangv nor naaic, ninh mbuo baac baac zoux cuoqv mbuo, baac baac zoux hoic mbuo, nzunc nzunc zoux liuz, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnangv nor go da'mingh nyiemc, tov guangc maah, tov guangc maah, aengx zoux jienv mingh naaic, mbuo hnangv nor zoux. Guangc zuiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Gorngv taux naaiv, yie gorngv taux waac-fangx bun mbuo mangc taux. Ninh mbuo gorngv zinh ndaangc maaih dauh siemv zuiz mienh, judges. Ninh siemv zuiz mienh oc, liuz ninh gorngv maaih dauh mienh lunx mienh nimc ninh cie oc, nimc cie liuz daaih taux ninh siemv zuiz, ninh gorngv, O, meih nimc cie oc, nimc cie naaic se zuiz ndaaih hniev, mv baac meih gengh nyiemc nyei fai? Dauh mienh gorngv, O, yie gengh nyiemc nyei, yie haaix nyungc yie laengz jaauv nzengc. Ninh hnangv nor laengz oc. Hnangv nor dauh siemv zuiz jien gorngv, Hnangv nor nor, meih gengh hiuv duqv meih dorngc nyei, meih nimc cie nor, yie bungx meih cuotv aqv. Wuov deix oc, duqv oix zorqv ninh wuonx loh wuov deix gorngv, O, paaiv sic mienh aah, mv dungx zorqv, mv dungx bungx ninh, weic zuqc naaic ninh goiv gorngv nduov meih hnangv, ninh mv jamv fingx, ninh mv yienc. Mv baac paaiv sic mienh, judge gorngv, ninh hnangv nor gorngv nor, yie muangx ninh waac, bungx ninh cuotv mingh. Bungx ninh cuotv mingh hnangv, njang hnoi oc, m'dauh paaiv sic mienh cie dingx laaih mi'aqv. Ninh cie dingx laaih mi'aqv oc, liuz nqa'haav ninh mbuo lorz buatc zorqv duqv daaih oc, janx zorqv duqv daaih liuz gorngv, Dongh meih bungx cuotv wuov dauh janx aengx nimc meih nyei cie. Wuov nzunc hnoi ninh hiuv duqv nyei oc, wuov nzunc hnoi ninh mbuo zorqv m'dauh janx oc, nimc ninh cie faaux mingh yiem juov gorngv aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mv zeiz zoux paaiv sic mienh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh benx dongh wuov, ninh zoux zorng-zengx nyei mienh, zeiz nyei nyei cie, zeiz nyei dongh dauh mienh nimc aqv. Wuov nzunc ninh hnangv nor hnamv taux aqv, mv nzunc. Naaiv naaic yietc bun mbuo mangc taux, mv zeiz hnangv naaic oc. Nyiemc zuiz naaic mv zeiz hnangv nor gorngv, O, yie gorngv baac liuz nzuonx mingh aengx zoux loz, mv zeiz. Yiemc zuiz naaic janx nyei waac gorngv, mbuo nyei hmien hungx jienv mingh mv bung, liuz mbuo hiuv duqv dorngc oc, liuz mbuo goiv mbuo nyei hmien mingh hungx mingh mv bung, liuz mbuo mingh duqv zuqc nyei jauv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih mienh gorngv waac gorngv, dongh mv nzangh mienh, dongh mv nyungc mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyiemc dorngc mi'aqv, mv baac ninh mbuo mv jamv fingx mv yienc nyei mienh hnangv mienh waac fangx yie wuov wuom nor. Waac fangx yie wuov wuom naaic, meih qiu jienv meih mbu'ndoqv mingh nor, meih buatc meih mbu'ndoqv dongz jienv mingh, dongz baac wuom nzuonx loz mi'aqv, dongh mv nyungc mienh. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh. Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic mv zeiz gorngv guangc yietc nzunc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, ninh guangc mbuo zuiz jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo zoux nyei zuiz ninh guangc. Ih zanc mbuo zoux nyei zuiz ninh guangc. Dongh mbuo mv gaengh zoux nyei ninh yaac guangc mi'aqv fih hnangv nyei. Mv baac mbuo zoux nyei zuiz, mbuo dorngc nyei, mbuo zuqc nyiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac zoux zuiz nyei mienh naaic, mbuo aengx zoux jienv mingh liuz Tin-Hungh en camv jienv mingh fai? Ging-Sou gorngv mbuo mv haih hnangv naaic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh duqv Tin-Hungh en nyei mienh, mbuo zoux jienv zuiz mingh liuz Tin-Hungh en hlo jienv faaux fai? Baulo gorngv mbuox Lomaa jiu-baang, mv haih hnangv naaic, mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo horpc zuqc daic yiem zuiz mi'aqv, mbuo mv horpc zuqc zoux jienv mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv guangc zuiz nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor. Naaiv naaic mbuo buatc nyei oc. Mbuo buatc mv dauh mienh naaiv ninh duqv mienh guangc liuz aqv, ninh nyiemc nyei, mv baac ninh mv yienc, ninh mv jaamv fingx, ninh mv guangc. Biux mengh gorngv ninh mv zien nyiemc. Weic naaiv mbuo yaac zuqc faix fim fih hnangv nyei. Naaiv zuqc benx doix-dangc nyei. Mv zeiz gorngv, Ov, hnangv naaiv naaic meih baac baac zoux jienv dorngc liuz yie tov zuiz, yie tov zuiz. Maaih mienh tov zuiz camv gorx liemh mienh zungv sienx meih tov nyei zuiz mi'aqv, benx zien nyei waac yiem meih nyei maengc. Weic zuqc meih zanc-zanc zoux dorngc daaih doz nyungc zoux ziex nzunc. Sortv meih zoux nzunc meih gorngv meih tov zuiz, mienh gorngv, Ov, deix baav meih dorngc. I nzunc tov zuiz zeiz lorqc, buo nzunc tov zuiz oc. Deix baav zoux zanc-zanc zoux jienv mingh, zanc-zanc tov jienv naaic, mienh fu sienx gorngv meih gengh oix yienc. Wuov nzunc mbuo naaic gaax ganh oc, mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, mbuo corc zoux jienv zuiz mingh nyei fai? Wuov nzunc hnoi naaic, zorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh, mbuo hnangv haaix nor yienc? Liuz se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, mienh dorngc mbuo naaic, mbuo hnangv haaix nor zoux bun mienh? Mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor fai? Hnangv mbuo nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc liuz fai? Fai mbuo mienh nyiemc mv baac mbuo mv guangc? Mienh gorngv nor gorngv, Aeqv, yie mv longc zuiz lorqc, aeqv, mv benx haaix nyungc. Mv baac meih hnyouv jangx jienv haaix zanc jangx jienv nyei fai? Buatc dauh mienh nor hoic zuqc meih ganh nyei fai? Longc zuiz naaic hnangv nor. Mbuo buatc aav dangh naaiv mbuo mangc taux ih hnoi mbuo buatc taux yietc laanh mienh. Waac-beiv gorngv taux yietc laanh mienh mv baac maaih buo nzangc maengc. Da'yietv oc, mv dauh mienh naaiv ninh benx gaav zaeqv nyei mienh, ninh benx qiemx zaeqv nyei mienh. Ninh qiemx Ziouv nyei zaeqv, qiemx hungh nyei zaeqv, da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc ninh yaac benx gaav zaeqv nyei mienh, ninh maaih deix nyei nyaanh ninh yaac gaav bun ninh nyei bouh doic nyei mienh. Da'faam nyungc oc, ninh zuqc wuonx loh nyei mienh. Mbuo buatc ninh maengc naaic maaih buo nzangc, buo kang maengc weic zuqc ninh zoux nyei sic. Waac-beiv njaaux taux mbuo naaic hnangv nor. Sortv mbuo mv faix fim naaic, mbuo buatc yiem yietc kang jiex yietc kang caux yietc kang gauh kouv jienv njiec. Naaiv jienv nyei mbuo buatc nyei oc, duqv Ziouv guangc zuiz fai guangc zaeqv. Naaiv zaeqv naaic beiv taux zuiz oc. Duqv Ziouv guangc zuiz nyei mienh horpc zuqc guangc ganh dauh mienh nyei zuiz. Sortv mbuo zieqv duqv nor mv maaih haaix dauh mienh zoux haaix nyungc zuiz daaih bun mbuo, mbuo mv haih guangc. Se gorngv mienh gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc nyei, mienh gengh yienc nyei naaic, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Da'yietv nyungc hnangv nor. Mv laanh mienh naaiv mbuo buatc nyei, ninh mv daan gorngv ninh qiemx zaeqv yietc liuz mv haih jaauv, hungh guangc liuz, ninh corc mv zieqv duqv. Ninh gorngv guaih gorngv, ninh gorngv, Yie laengz jaauv, yie laengz jaauv hnangv. Ninh mv gengh zien oix maaih hnyouv jaauv. Mv baac ninh doic qiemx ninh mv dien hnangv. Mv baac ninh mv korv-lienh ninh doic hnangv hungh korv-lienh ninh. Naaiv mbuo mangc taux yietc nyungc oc, naaiv njaaux taux mbuo gorngv guangc zuiz nyei jauv hnangv haaix nor guangc. Mv gunv gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz oc, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih deix mienh daaih yie gorngv taux ziex norm waac-fangx bun mbuo mangc taux. Maaih deix mienh laaix faix-fiuv sic jangx taux naaiv deix jauv mv haih guangc mienh nyei zuiz. Gox nzengc 40, 50 hnyangx corc jangx jienv nyei sic, zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv. Daaih yie gorngv taux nyaanh zouc nyei waac-fangx bun mbuo mangc taux, mbuo mv haih la'kuqv. Da'yietv nyungc yie gorngv taux gorngv mv dauh mienh nyei maengc, da'yietv ninh benx qiemx zaeqv nyei mienh. Ninh hnangv nor qiemx zaeqv oc. Yesu gorngv nyei waac-beiv ninh gorngv, Maaih dauh bou qiemx hungh diex ziex baeqv norm zinh. Janx nyei waac gorngv 10,000 talent. 10,000 talent naaic, yietc laanh mienh zoux gong naaic yietc hnyangx naaic mbuo muangx longx oc. Yietc laanh mienh zoux gong naaic 15 hnyangx mingh lorz 20 hnyangx se duqv yietc norm talent. Yietc norm talent naaic gengh nyaanh hniev haic nyei jiem nyei, naaic jiem nyaanh fai naaic hniev haic. Meih zoux 20 hnyangx deix dorngx, 15 mingh lorz 20 hnyangx se duqv yietc norm talent. Mv baac mv dauh mienh qiemx hungh 10,000 talent. Ninh nyei zaeqv naaic yietc seix mienh zoux gong aac, zoux mv haih jaauv mv sung aqv. Naaiv naaic gorngv taux guangc zuiz oc. Bide naaic gaax oix zuqc guangc ziex nzunc. Guangc siec nzunc gaux aqv. Yesu gorngv eix leiz naaic oix zuqc guangc nzunc nzunc, mv zuqc funx. Ninh gorngv eix leiz naaic mv zuqc funx taux meih guangc mienh mbu'ziex nzunc. Hnangv dauh mienh nor, ninh qiemx hungh naaic yietc seix mienh jaauv mv sung. Hungh diex heuc ninh bieqc daaih gorngv, Funx mangc gaax meih qiemx ndongc haaix camv. Ninh gorngv, Meih qiemx yie ndongc naaiv camv, zorqv meih auv-jueiv, zorqv meih nyei nyungc-nyungc maaih nyei maaic nzengc, zorqv mingh wuonx loh. Meih yietc liuz mv haih jaauv mv sung. Hungh diex hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Qiemx zaeqv mienh hnangv nor gorngv, mv dauh bou ninh hnangv nor dau. Mv dauh zaeqv, mv dauh bou mienh ninh gorngv, ninh ziouc gueic njiec ga'ndiev ndau mingh. Ninh tov, ninh gorngv, Tov Ziouv sie yie, zuov yie lorz duqv daaih. Yie gengh oix jaauv sung nyei nzengc, jaauv sung meih nyei. Ninh hnangv nor gorngv hnangv, ninh hiuv duqv ninh yietc seix mv haih jaauv mv sung oc. Mv baac ninh hnangv nor gorngv weic zuqc ninh gueic jienv tov. Ninh hnangv nor zoux oc. Mv zeiz gorngv ninh zieqv duqv oc. Ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv ninh daix ninh tov naaiv daaih haih duqv nyei. Maaih camv nyei oc, mbuo tov naaic hnangv nor. Zaangc Diex naaic mbuo tov nyei, Ziouv aac, yie dorngc meih, Ziouv ziex nyungc dorngc meih. Mbuo tov mbuo sienx gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei, Tin-Hungh gengh guangc mbuo nyei zuiz nyei, mbuo tov naaic. Mv baac mv dauh bou naaiv hnangv nor, ninh tov, ninh gueic njiec tov ninh hnangv nor, ninh gorngv, yie, ninh zungv haih jauv mv sung, mv baac ninh gorngv, tov bun yie ziangh hoc. Yie sie jienv ziangh hoc yie, yie za'gengh oix zoux bun meih, jauv sung meih. Hnangv yie gorngv nor, ziex doic mienh zungv jauv mv sung ninh qiemx nyei zaeqv. Mv baac weic zuqc ninh hnangv nor zoux, hungh hnangv nor dau. Hungh maaih hnyouv korv-lienh ninh. Wuov dauh bou, ninh gorngv wuov dauh bou nyei ziouv korv-lienh haic ninh, ziouc guangc ninh nyei zaeqv, bungx ninh nzuonx mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv ninh daaih tov oc, liuz ninh za'naaic bun ninh nzuonx mingh caux jienv ninh hmuangv doic mi'aqv, za'naaic mv longc yietc nyungc, funx sung nzengc ninh qiemx nyei mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, mv gunv jiex daaih meih zoux haaix nyungc sic, ih zanc zoux nyei haaix nyungc sic, nqa'haav hingv meih zoux haaix nyungc sic, dongh meih sienx Tin-Hungh wuov zanc oc, Tin-Hungh mv longc meih nyei zaeqv, funx sung nzengc. Yesu nyei nziaamv nzaaux meih nyei zuiz, meih benx cing-nzengc nyei mienh. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien meih hnangv nor. Mv baac oc, meih zoux nyei jiex daaih mv gunv hnangv nor baac, Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hnamv meih, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh meih hnangv hungh korv-lienh mv dauh bou, hungh hnamv mv dauh bou. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zaeqv, yietc zungv zoux yietc nzunc guangc nzengc. Jiex daaih nyei, ih zanc nyei, nqa'haav nyei, ninh guangc nzengc oc. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mv zeiz gorngv weic mbuo tov hnangv, kungx tov hnangv, ninh korv-lienh mbuo weic ninh nyei en. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mv zeiz gorngv mbuo zornc duqv. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mouz laanh mienh hnangv Baulo gorngv nor, mbuo mouz laanh mienh qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv. Mbuo qiemx Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv dauh bou oc, duqv dauh hungh guangc ninh nyei zaeqv ndongc naaiv camv. Mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv. Weic naaiv Baulo gorngv, yie qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv, qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv, horpc zuqc qiemx Tin-Hungh zaeqv mingh gorngv kuv fienx mbuox mienh. Yie qiemx Tin-Hungh zaeqv weic zuqc yie haih zoux Tin-Hungh nyei nzuih, zoux Tin-Hungh nyei zaux, zoux Tin-Hungh nyei buoz, mingh tengx mienh, mingh guangc mienh nyei zuiz, dongh mienh dorngc mbuo, biux mengh taux Tin-Hungh nyei njang-laangc bun taux mienh buatc. Qiemx zaeqv mienh hnangv nor. Naaiv mbuo buatc nyei hnangv mbuo ih zanc mbuo buatc nyei, mbuo qiemx mienh nyei zaeqv zinh ndaangc mbuo zoux bou nyei jauv mbuo hiuv duqv nyei. Corc mbuo qiemx mienh nyei zaeqv naaic mbuo zoux weic mienh, mbuo mv maaih ngopv nyei jauv, mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh, ninh mbuo corc nzie jienv mbuo. Qiemx zaeqv nyei mienh hnangv nor. Mv dauh hungh ndongc naaiv korv-lienh mv dauh bou, mv dauh zaeqv nyei mienh, guangc nzengc ninh nyei mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh nzuonx oc, nzuonx jienv mingh nyei ziangh hoc taux wuov jauv, nzuonx mv gaengh taux ninh auv dorngx oc, nzuonx taux wuov jauv hnangv. Ninh hnangv nor, nzuonx taux wuov jauv, mv dauh mienh oc, ninh la'kuqv mingh, jangx dauh hungh guangc 10000 talent, 15 hnyangx mingh taux 20 hnyangx naaic, zornc duqv yietc norm talent hnangv. Naaiv 10000 talent naaic yietc seix zornc duqv. Mv dauh mienh cuotv mingh yaac buangh zuqc dauh ninh nyei bou nyei doic. Mv dauh bou aengx cuotv mingh buangh zuqc ninh nyei bou doic. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc naaiv camv, mbuo mingh buangh zuqc diqc dauh mienh zoux dorngc mv dien mbuo hnangv, cuotv mingh buangh zuqc ninh nyei bou doic. Mv dauh bou qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei Ging-Sou ninh gorngv 100 norm denari. Denari naaic yietc hnoi nyei gong-zinh. Yietc norm denari yietc hnoi gong-zinh, naaiv benx 100 norm gong-zinh. 3 hlaax nyieqc lengh nyei gong-zinh hnangv. Mv baac ninh liemh zeih oc, buatc wuov dauh hnangv, gox jienv wuov dauh jang. Gox jienv wuov dauh jang gorngv, Gaanv jauv, meih qiemx zuqc yie nyei maah! Ninh zoux nyei oc, ninh nyei gorngv nyei waac, ninh zoux nyei qiex oc, bun ninh zieqv, bun mbuo mangc dingc gorngv ninh zieqv mv duqv en-zingh nyei mienh. A'jang hungh zungv kov guangc ninh nyei 10000 talent. Yietc talent naaic zoux gong 15 mingh taux 20 hnyangx se duqv yietc norm talent. Yietc seix mienh mv haih jauv mv sung. Mv baac ninh nyei doic qiemx ninh 100 hnoi nyei gong-zinh nyaanh hnangv, ninh mv gorngv longx, mingh nanv jienv wuov dauh jaang heuc, Zorqv daaih bun yie maah! Bou duqv hungh guangc bun zaeqv. Bou cuotv mingh buatc ganh dauh bou nyei doic qiemx zuqc, diqv dien zungv mv fungc beiv taux dongh hungh guangc nyei. Ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic biux mengh gorngv ninh gengh mv korv-lienh mienh, biux mengh gorngv ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh, zoux bun hungh gauh qiex jiez. Nyungc mienh hnangv nor. Mv dauh bou oc, mv zoux bun ninh nyei doic hnangv hungh zoux bun ninh nor. Mbuo jangx diuh haac, hungh gorngv zorqv ninh daaih, zorqv ninh hmuangv doic daaih mingh maaic, zorqv mingh wuonx loh. Ninh gueic njiec ninh tov, ninh gorngv, Tov nzie yie, yie laengz jaauv sung meih, bun deix ziangh hoc yie. Ninh hiuv duqv ninh yietc seix mv haih jaauv sung, mv baac ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor gorngv, hungh zungv korv-lienh ninh. Mv baac ninh nyei doic hnangv nor, ninh nyei doic gorngv fih hnangv nyei. Ninh hnangv nor gox jienv wuov dauh jaang, nanv jienv wuov dauh jaang, ninh doic hnangv nor gorngv, ninh doic gorngv, Wuov dauh zoux bou doic ziouc gueic njiec qaqv tov, Tov meih sie yie, yie za'gengh jaauv nyei lorqc. M'daaih hnangv ninh tov hungh nor, zeiz haac? M'daaih hnangv ninh tov hungh nor, mv baac ninh mv kangv. Ninh mv kangv zoux, Hnangv ninh tov hungh nor, hungh korv-lienh ninh nyei, mv baac ninh nyei doic tov ninh, ninh mv korv-lienh. Ninh hnangv nor zoux oc, mv baac ninh mv kangv. Yaac dorh wuov dauh bou mingh wuonx jienv loh, zuov ninh jauv sung zaeqv. Yesu njaaux nyei, Yesu gorngv nyei waac-beiv oc, mengh nyei gorngv taux ninh zoux oc, Tin-Hungh ndongc naaiv, ndongc naaiv korv-lienh mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Mv dauh mienh naaiv ninh duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh ndongc naaiv, duqv mv dauh hungh ndongc naaiv korv-lienh ninh taux ninh nyei zaeqv. Ninh horpc zuqc, ninh horpc zuqc zieqv duqv hungh guangc ninh nyei zuiz. Ninh horpc zuqc mv daaih gorngv ninh hiuv duqv hnangv, horpc zuqc zoux fih hnangv nyei bun taux ganh dauh mienh dongh qiemx mv diev ninh nyei. Mv baac daaux nzuonx ninh nanv jienv, mv korv-lienh, nanv jienv wuov dauh jaang, zorqv wuov dauh wuonx loh mingh. Mbuo doqc taux naaiv, mbuo hoqc taux naaiv, mbuo gorngv, Uv, naaic mv haih sienx gorngv dauh mienh gengh ndongc naaic lorqc. Maaih dauh mienh gengh haih hnangv nor lorqc. Mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei maengc maah oc. Maaih ziangh hoc mbuo yaac hnangv naaiv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic mv gunv zoux haaix nyungc zuiz baac Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux mbuo hnangv sorng nor, baeqc hnangv sorng nor. Ninh guangc mbuo nyei zuiz ndongc dong bung mingh taux fai bung go. Ninh leih ndongc naaiv go oc, mbuo nyei zuiz naaic. Maaih leiz gorngv ninh guangc mbuo zuiz ndongc naaiv. Mv baac maaih dauh baav mienh zoux mv dien fai fiuv sic bun mbuo nyei maengc, mbuo yietc liuz jangx jienv liuz mv haih guangc. Mienh tov liuz mbuo, mbuo gorngv mbuo guangc aqv, mv baac mbuo yietc liuz mv haih la'kuqv, yietc liuz mv guangc. Mbuo zoux sic hnangv dauh mienh nor, gox jienv ninh mbuo jaang oc, mv bungx guangc ninh mbuo. Mv daaih gorngv waac mv benx hnangv, gorngv waac ciouv bun ninh mbuo hnangv, gan jauv yie daaih dongh meih qiemx yie nyei hnangv, gox jienv ninh mbuo jaang yiem. Maaih mienh hnangv nor. Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zaeqv, mbuo nyei zuiz, mv baac mienh dorngc mv dien, diqv dien mbuo hnangv, mbuo mv haih guangc, mbuo gox jienv ninh mbuo, nanv jienv ninh mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi hnangv nor, maaih deix lomh nzoih zoux bou doic nyei mienh, buatc ninh hnangv nor zoux oc, buatc ninh hnangv nor zoux, haiz liuz gengh hnyouv longx, buatc ninh zoux naaic gengh horpc gorx. Mv dauh hungh guangc ninh 10000 talent, yietc seix jangv sung nyei zaeqv. Meih nyei doic qiemx 3 hlaax nyeic nyei zaeqv hnangv. Meih hnangv nor nanv jienv hnangv nor zoux naaic gengh mv baengh fim, gengh mv horpc gorx mv fungc aqv, gengh dorngc gorx mv fungc aqv. Oix zuqc mingh mbuox ziouv, oix zuqc nzuonx mingh gox ziouv. Ninh mbuo ziouc mingh mbuox ziouv. Mbuox ziouv liuz ziouv hnangv nor zoux. Zoux bou nyei mienh mangc mv jiex ninh hnangv nor zoux oc. Liuz ninh mbuo mingh mbuox hungh. Hungh zorqv ninh mingh wuonx jienv loh. Mv baac ndaangc hungh wuonx loh, zorqv ninh wuonx loh, hungh gorngv, Meih mv dauh waaic haic nyei nouh gauv aac! Meih qaqv tov yie, yie ziouc guangc nzengc meih qiemx yie nyei zaeqv. Meih horpc zuqc korv-lienh meih nyei zoux bou doic hnangv meih, hnangv yie korv-lienh meih nor niaa. Ninh nyei ziouv gengh qiex jiez haic, haic ziouc heuc gunv loh nyei mienh daaih zorqv ninh wuonx jienv wuov loh. Zuov taux ninh haih jauv sung zaeqv, maaih leiz gorngv wuonx yietc seix yiem wuov loh aqv. Mv guangc mienh nyei zaeqv, mv guangc mienh nyei zuiz nyei jaax-zinh gengh hniev oc. Mv dauh mienh benx waac-beiv naaiv bun taux gorngv ninh mv guangc mienh nyei zaeqv, ninh zuqc nzuonx mingh loh yiem yietc seix hnangv zinh ndaangc ninh horpc zuqc yiem nyei. Se gorngv ninh guangc mienh nyei zaeqv naaiv, hungh zungv guangc ninh nyei, ninh zungv duqv njien-youh aqv. Mv baac weic zuqc ninh mv guangc hnangv, hungh qiex jiez ninh dongh ninh zoux nyei sic, bun ninh mv zieqv duqv hungh nyei en-zingh. Oix zuqc nzuonx mingh wuonx loh. Weic zuqc mv guangc zuiz, mv guangc zaeqv nyei jaax-zinh se hnangv naaiv. Beiv taux nor, Yesu dorh zaeqv beiv taux zuiz. Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei mienh, mbuo yaac zuqc hnangv nor guangc mienh nyei zuiz. Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zaeqv mienh, mbuo zuqc hnangv nor guangc mienh nyei zaeqv. Mienh dorngc mv dien mbuo, mbuo hnangv nor gox jienv mienh jaang ndoh jienv fai? Maaih mienh camv nyei zuqc wuonx jienv loh. Maaih mienh camv nyei zuqc wuonx jienv loh oc, mv baac mv zeiz wuonx loh, zaeqv nyei loh. Mv baac ninh mbuo wuonx dongh naaiv nyungc loh, ninh mbuo heuc maiv guangc zuiz, maiv guangc mienh nyei zuiz nyei loh. Maaih mienh zuqc wuonx jienv nyungc loh yiem ninh mbuo maengc oc. Mbuo buatc nyei maaih mienh buangh zuqc meih naaic hnangv nor, ninh mbuo maaih nyungc loh nyei baengc yie bun mbuo fangx mangc nqaengc nyei. Maaih dauh mienh zoux dorngc mbuo fai mbuo zoux dorngc ninh mbuo, yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo zanc-zanc lorz qangx daaih oix jaauv nzuonx meih. Ninh mbuo buangh zuqc meih nyei ziangh hoc ninh mbuo kouv haic. Mv buangh zuqc meih nyei ziangh hoc ninh mbuo nzorng haic meih. Ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo gorngv taux meih. Ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv wuonx jienv loh nor, zuqc wuonx jienv nyungc mv guangc zuiz nyei loh yiem ninh mbuo hnyouv im kouv hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih mv daan gorngv oix zeix meih, oix hoic meih, mv baac ninh weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnangv nor hnamv daaih liuz hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei maengc. Mienh zungv hiuv duqv ziangh ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ganh nyei maengc kouv mi'aqv. Maaih mienh naaic yiem mv nyungc loh, mv nyungc loh naaiv heuc mv guangc zuiz bun mienh nyei loh. Maaih camv nyei oc, mbuo se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz mienh naaic, mbuo yiem mv nyungc loh. Mbuo ganh wuonx jienv mbuo ganh oc, yiem maaih nyungc nzorng, maaih nyungc mv guangc, maaih nyungc kouv, maaih nyungc hniev nyei jauv, buangh zuqc buatc zuqc gengh kouv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv dongh nyungc mienh mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx bun maaih im nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv haih cuotv daaih zuqc baeng nqoi nzungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv nyungc mienh nyei. Yie sienx gorngv maaih dauh baav mienh oc, mbuo buatc zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo haaix lorz qangx gorngv taux sic nyei jauv. Dongh nyungc mienh mbuo buatc gorngv mbuo zungv oix caux ninh mbuo gorngv waac, weic zuqc gorngv taux naaiv mv benx nyei sic hnangv. Gorngv taux im nyei jauv, gorngv taux sic nyei jauv, gorngv taux waaic nyei jauv hnangv, mbuo zungv oix caux ninh mbuo gorngv. Mouz laanh mienh buangh zuqc nyungc mienh, mouz laanh mienh hiuv duqv nyungc mienh. Nyungc mienh naaiv ninh mbuo ziangh duqv kouv haic yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz. Mv gunv jiex daaih ndongc haaix lauh baac ninh mbuo mv move on, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo mv mangc taux wuov ndaangc, mv gunv jienv wuov ndaangc mingh, yiem ninh mbuo nyei maengc naaic kungx wuonx jienv naaiv norm loh kouv yiem naaiv hnangv. Yesu gorngv oc, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac maiv guangc meih mbuo zoux nyei. Se gorngv ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei mienh naaic, mbuo gengh guangc mienh nyei zuiz nyei. Mv baac dongh mv kangv guangc mienh nyei zuiz nyei mienh naaic, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz nyei mienh. Dongh nyungc mienh naaiv mv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc haih horpc zuqc haih guangc mienh nyei zuiz. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac, siec nzunc nyei siec nzunc. Mv zeiz oc, mbu'ziex nzunc baac zorqv ninh mbuo gorngv yienc. Hnangv nor hiuv duqv gorngv mienh nzunc nzunc guangc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo ziouc zanc-zanc zoux dorngc jienv mingh fai? Mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maiv horpc zuqc zoux jienv zuiz mingh. Mbuo maiv horpc zuqc zoux dorngc jienv mingh. Haaix jiex gorngv waac-fangx nor, mv zeiz gorngv hnangv wuom nor qiu liuz hnangv duqv mi'aqv. Mv diuh waac-beiv oc, njaaux taux mbuo gorngv mbuo oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc dorngc mbuo, mbuo zuqc guangc hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo zuiz, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei, Tin-Hungh yaac guangc mbuo zuiz. Mv baac yie hiuv duqv maaih deix mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo gorngv oc, mv baac meih mv hiuv duqv mv dauh mienh zoux naaiv dorngc yie lorqc. Meih mv hiuv duqv ninh zoux naaiv, zoux naaiv, zoux wuov, mv gunv haaix nyungc baac meih ganh an aqv oc. Meih ganh gorngv aqv, ninh zoux naaiv dorngc yie, zoux yie, meih mv hiuv duqv ninh zoux ndongc naaiv mun bun yie, ndongc naaiv doqc bun yie, ndongc naaiv aqc bun yie lorqc. Yie fungc haih, yie fungc haih oc. Mv gunv mienh hnangv nor zoux bun meih baac, se gorngv meih mv guangc bun mienh oc, meih ganh nyei maengc, meih ganh nyei hnyouv yiem jienv norm loh wuonx jienv meih. Meih nyei maengc meih zanc-zanc zuqc buangh zuqc mv deix sic. Naaiv jienv nyei oc, mbuo gorngv mbuo fungc haih guangc. Yie guangc liuz nor, dangh ninh aengx, yie guangc nzunc mi'aqv ninh aengx. Mv gunv ninh hnangv nor baac, ninh zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, ninh zuqc ndaam-dorng taux Tin-Hungh. Meih nyei gong oc, mienh dorngc meih, meih zuqc guangc weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv meih guangc liuz mienh nyei zuiz oc, meih nyei maengc meih mv zuqc yiem wuov norm loh, mv zuqc wuonx jienv meih ganh yiem naaiv zuqc hoic. Mbuo nyei maengc naaiv yietc nyungc hnangv nor bun mbuo mangc taux. Yie gorngv taux naaiv oc, guangc zuiz se hnangv. Maaih dauh mienh nor, ninh mbuo naaic gaax dauh sieqv faix nyei, ninh gorngv, guangc zuiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz sieqv aac? Mv dauh sieqv faix nyei gorngv mbuox ninh maa ninh die mbuo, ninh gorngv, yie sienx gorngv guangc zuiz naaic hnangv caaiv biangh nor. Ninh gorngv maaih nyungc biangh nor ninh heuc biangh caaiv. Nyungc biangh naaiv meih jaa caaiv ninh haiz jaa ndaang oc. Nyungc biangh naaiv ninh mbuo an jienv ga'ndiev ndau meih caaiv oc. Meih caaiv ninh normh huv nor, jaa huv ninh jaa ndaang. Meih jaa caaiv ninh jaa ndaang. Mbuo guangc zuiz naaic hnangv nor, zuqc jaa caaiv mbuo jaa horpc zuqc ndaang cuotv. Caaiv nyei ziangh hoc naaic aqc nyei bun oc. Naaiv nyungc biangh naaiv, meih jaa caaiv ninh jaa ndaang, ndaang yaac ndaang duqv gauh go, meih caaiv gauh lauh ndaang duqv gauh go. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih nyungc biangh, yiem ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung oc. Maaih mienh camv nyei zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh gorngv doqc mv baac yiem ganh norm guoqv naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc wuonx loh. Yiem naaiv ganh norm guoqv naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc mienh zorqv nzengc ninh mbuo ndau, zorqv nzengc ninh mbuo dorngx, zuqc sienx Tin-Hungh hnangv zuqc ninh mienh zunc cuotv ninh mbuo dorngx. Yiem ganh norm guoqv naaic hnangv nor. Mv baac buatc ninh mbuo ndaang nyei, ninh mbuo benx nyungc biangh, mienh jaa caaiv ninh mbuo, jaa hoic ninh mbuo, jaa zoux doqc ninh mbuo, ninh mbuo jaa guangc wuov deix mienh nyei zuiz, zoux doqc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nor zoux. Zorqv aengx jaa daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo zuqc benx dongh nyungc biangh. Hnangv nor naaic mbuo haiz taux gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo horpc zuqc guangc mienh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo hnangv nor horpc zuqc daaih daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mv diuh waac-beiv naaiv mbuo hnangv nor daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv hungh guangc bou nyei zaeqv 10,000 talent, mbuo horpc zuqc haih guangc mbuo nyei doic 100 denarii. Mbuo haih guangc mienh zoux nyei zuiz nyei, mv gunv mienh zoux haaix nyungc aac, mbuo haih guangc duqv nyei. Mbuo ganh ginv oc, mv gunv mienh zoux ndongc haaix hiev baac guangc zuiz naaic mbuo ganh zuqc ginv. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'feix zaang 32 yiemc, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, Yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz nor. Hnangv Baulo mbuox taux Ko^lo^si jiu-baang 3 zaang 13 yiemc gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux nyei dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Yietc nyungc jauv oc, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo mouz laanh mienh, mbuo zanc-zanc maaih qangx mbuo haih ginv oc. Mienh mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo haih dorngc mienh, mienh yaac maaih ziangh hoc haih dorngc mbuo. Mbuo dorngc mienh nyei ziangh hoc mbuo haih yienc, mienh dorngc mbuo nyei ziangh hoc mbuo haih guangc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei oc. Se gorngv mbuo mv guangc, mbuo ganh wuonx jienv mbuo ganh, mbuo ganh yiem mv norm hnyouv im, hnyouv qiex jiez, hnyouv oix hoic mienh nyei loh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc naaiv nyungc mienh nyei oc, buangh zuqc mienh mv gunv ziex laaic lauh aqv baac ninh mbuo corc jangx taux dongh mienh zoux dorngc ninh mbuo nyei sic, weic zuqc ninh mbuo mv kangv guangc. Mienh zungv daic mi'aqv, ninh mbuo corc jangx taux mienh nyei sic, mv kangv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz ninh mbuo yiem jienv loh taux ih zanc daaih oc. Gorngv taux naaiv yie gorngv diuh waac-fangx bun mbuo. Mv diuh waac-fangx heuc nyaanh zouc. Nyaanh zouc nor, ninh gorngv taux nyaanh zouc, ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh gux nor bueix jienv yiem wuov mienh gox mienh nyei biauv. Mienh gox mienh nyei biauv oc, maaih dauh ndie-sai daaih goux ninh, nursing home oc. Mv dauh gux naaiv bueix jienv nursing home, liuz maaih ninh nyei nurse daaih tengx goux ninh. Liuz mv dauh gux ninh mbuo gorngv mbuox ninh, ninh aav lamh daic aqv, mv lauh daic haic. Liuz ninh bueix jienv oc, liuz ninh hiuv duqv ninh mv lauh daic aqv. Liuz ninh gorngv mbuox ninh ndie-sai, mbuox mv dauh nurse naaiv, ninh gorngv, Yie maiv haih guangc nyei nauz nyei zuiz. Mv dauh ndie-sai gorngv, Meih zoux haaix nyungc, maaih haaix nyungc, meih maaih nduqc dauh muoz-doic hnangv, zoux haaix nyungc haih guangc ninh nauz nyei zuiz? Ninh gorngv, 40 hnyangx jiex daaih, dongh nyei maa caux nyei die daic nyei ziangh hoc, nyei maa caux nyei die gorngv ninh bun diuh nyaanh zouc yie, bun sung nyaanh zouc yie. Mv baac liuz nyei nauz zorqv mingh. Yiem naaic daaih yie mv caux ninh gorngv waac. Yie gengh mv haih guangc ninh zuiz, weic zuqc ninh zorqv dongh nyei maa mbuo bun yie wuov sung zouc. Wuov dauh ndie-sai muangx ninh gorngv liuz, hiuv duqv ninh lauh daic aqv. Wuov dauh ndie-sai naaic gaax ninh, Yiem naaic daaih meih mv caux meih nauz gorngv waac. Meih qiex jiez jienv 40 hnyangx, weic zuqc meih mun hnyouv taux ninh, weic zuqc ninh zorqv diuh zorqv sung zouc dongh meih maa mbuo laengz jienv gorngv bun meih. Ih zanc oc, taux meih oix daic aqv, meih mv oix meih nauz daaih mangc meih. Meih zungv aav lamh daic hnangv. Naaic nduqc sung zouc hnangv niaa, meih fungc hnangv nor? Dauh gux gorngv mbuox ninh, Nduqc sung zouc baac, weic zuqc nyei nauz zorqv nyei zouc mingh, yie maiv haih guangc ninh zuiz. Maaih deix mienh gorngv, Mv diuh waac-fangx naaiv maiv maaih hnangv nor haah. Maaih deix mienh oc, maaih sic gauh faix-fiuv jiex nyaanh zouc. Faix-fiuv sic gauh faix jiex nyaanh zouc. Mv baac gauh lauh jiex 40 hnyangx, gauh lauh jiex 10 hnyangx, gauh lauh jiex 5 hnyangx. Mv baac da'hnangv dauh gux nor oc, ninh die ninh maa mbuo daic liuz duqv 40 hnyangx aqv, maaih nduqc dauh nauz hnangv, 40 hnyangx mv caux gorngv waac. Weic zuqc ninh bun ninh qiex jiez jauv, bun mv guangc zuiz nyei jauv gunv jienv ninh nyei maengc, laaix nduqc sung zouc hnangv. Daic mv baac laaix nduqc sung zouc yaac mv guangc. Maaih mienh camv nyei, mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc maah, mbuo laaix haaix nyungc oc? Mbuo funx daaih yiem mbuo maengc, mbuo ganh hiuv duqv nyei lorqc. Mv dauh mienh naaiv yie mv caux ninh mbuo gorngv waac, mv dauh mienh naaiv yie mv caux ninh mbuo jiu tong, mv dauh mienh naaiv yie zoux haaix nyungc, mv dauh naaiv weic naaiv weic naaiv, mbuo hnamv taux funx mingh funx daaih benx faix-fiuv sic. Hnangv diuh waac-beiv njaaux taux mbuo, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc naaiv camv. Mbuo horpc zuqc haih guangc mienh nyei zuiz. Hnangv diuh waac-fangx nor bun mbuo nduqc sung zouc hnangv, mv dungx zoux benx domh sic oc, faix-fiuv sic hnangv. Mv dungx zoux benx domh sic, lorz qangx zorc, lorz qangx zorc longx daaih, bun haih maaih jiu tong, lorz qangx bun mbuo mv zuqc wuonx jienv loh, bun mbuo duqv bungx nqoi yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, zengc nduqc dauh nauz hnangv, mv baac laaix nduqc sung zouc hnangv, yaac mv caux gorngv waac. Daic mv baac laengz mv buatc. Maaih mienh hnangv nor oc, faix-fiuv sic weic maaih, mv baac naaiv ninh domh sic yiem hnyouv weic zuqc ninh maaih hnyouv mv guangc mienh nyei zuiz. Maaih hnyouv mv guangc mienh nyei zuiz oc. Daic liuz nduqc dauh nauz hnangv, laengz bun ninh mangc taux. Maaih camv nyei bun mbuo mangc taux, mv guangc nyei jaax-zinh, mv guangc mienh nyei zuiz nyei jaax-zinh naaic gengh hniev haic. Mv dauh bou zuqc hungh zorqv mingh wuonx loh. Mbuo maaih ziex dauh wuonx jienv loh ih zanc, weic zuqc mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz oc. Mv dauh mienh aeqv, zinh ndaangc yie wuov jiex lauv deic-bung zoux haaix nyungc dorngc yie. Mbuo zungv biaux duqv i norm deic-bung mingh niaa, la'kuqv duqv lorqc. 30 hnyangx jiex daaih niaa, la'kuqv duqv lorqc. Zinh ndaangc aeqv, dauh mienh yie kov longc jienv ninh, ninh ndongc haaix zeix yie. 40 hnyangx longc duqv 60 hnyangx niaa, haih la'kuqv duqv jiex duqv oc, haih guangc duqv, haih bungx nqoi duqv aqv. Naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux, njaaux taux mbuo gengh maaih hnyouv weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo gengh haih guangc mienh zoux dorngc nyei zuiz, mv gunv haaix nyungc baac, mv gunv mienh dorngc haaix nyungc baac. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo hngongx nyei mienh zanc-zanc zoux dorngc mbuo zanc-zanc mingh lorz, mv zeiz lorqc. Mbuo faix fim nyei simv jienv deix. Mv baac se gorngv mienh gengh nyiemc zuiz dongh ninh mbuo dorngc nyei, mbuo gengh oix zuqc guangc ninh mbuo zuiz weic bun mbuo ganh oc, mv zuqc wuonx jienv wuov loh, yiem qiex jiez nyei loh, yiem mv guangc zuiz nyei loh, yiem hoic maengc nyei loh. Mbuo mv oix dorh jienv mingh taux mbuo nyei, dorh jienv mingh biopv nyei, mv bungx nqoi, mv bungx nqoi oc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih guangc yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo maiv maaih haaix dauh zic duqv. Meih longc meih Dorn nyei nziaamv maaiz yie mbuo nyei zuiz. Hnangv Ging-Sou gorngv, cuotv liuz meih nyei Dorn nyei nziaamv liouc cuotv, yie mbuo maiv duqv zuiz guangc. Mv baac weic zuqc yie mbuo sienx kaux meih Dorn, sienx kaux ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi paan-nangh daaih, yie mbuo mouz laanh mienh haih duqv yie mbuo zuiz guangc. Yie mbuo haih souv jienv meih nyei nza'hmien, meih mangc buatc Ziouv nyei nziaamv gomv jienv yie mbuo nyei zuiz, buatc yie mbuo haih duqv nzaaux nzengc, haih souv jienv meih nza'hmien duqv, Zaangc Diex. Yie mbuo hnangv nor duqv liuz, meih ndongc naaiv longx bun yie mbuo. Yie mbuo nyei gorx-youz, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh muoz-doic, mv gunv ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc, maaih deix ninh mbuo baac zoux, maaih deix ninh mbuo za'bouc zoux, yie mbuo ganh haih ginv guangc. Mienh tov fai ni, mv tov fai ni, yie mbuo haih ginv guangc nyei, haih bungx nqoi yie mbuo ganh, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv meih nyei en zingh guangc yie mbuo zuiz ndongc haaix camv, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yiem yie nyei maengc. Tov Ziouv bun yie faix fim nyei goux jienv nyei hnyouv, mv bun maaih haaix nyungc im nyei jauv haih cuotv daaih yiem nzungh yiem yie nyei hnyouv. Norm-norm ziangh hoc, Zaangc Diex, yie zieqv duqv hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv haaix dauh mv gorngv jiex dorngc ganh dauh mienh, dauh mienh benx dunh yunh nyei mienh. Cuotv liuz Yesu Giduc maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yie mbuo zoux dorngc, gorngv dorngc mienh nyei. Yie mbuo maaih ziangh hoc bun yie mbuo haih nyiemc yie mbuo ganh zoux faix daaih haih mingh tov mienh fih hnangv. Yaac maaih ziangh hoc fih hnangv nyei mienh tov yie mbuo wuov deix, yie mbuo oix zuqc haih hnyouv ndaauv guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc Ziouv guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en zingh, laengz zingh meih hnyouv ndaauv, laengz zingh meih gengh korv-lienh haic yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih qangx deix, Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo haih liouc meih nyei korv-lienh, liouc meih nyei hnyouv ndaauv bun taux ganh dauh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo jangx taux naaiv, tov mbuo zungv jiez sin, mbuo zungv jiez sin daaih mbuo longc ziangh hoc jangx taux maaih haaix nyungc dorngx dongh maaih haaix laanh mienh fai yiem mbuo nyei hnyouv mbuo mv gaengh maaih qangx guangc ninh mbuo zuiz fai mv oix genv guangc. Tov Singx Lingh bun mbuo ganh laanh laanh zaah mbuo nyei hnyouv jangx zueiz jienv muangx taux, jangx taux maaih haaix dauh mbuo mv gaengh guangc fai mbuo zoux nyei sic bun taux ninh mbuo biux mengh gorngv mbuo mv gaengh guangc, mbuo tov Singx Lingh bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zieqv duqv, ninh bun mbuo haih longc ziangh hoc fai mbuo zoux nyei biux mengh bun guangc ninh mbuo zuiz, zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Yesu guangc mbuo zuiz mbuo camv. Diuh nzung dangh mbuo baaux jienv mbuo doqc taux fai mbuo baaux taux maaih dauh janx-zaqc, dongh wuov yiem wuov Yesu wuov ninh yiem jienv ziepc nzaangc jaax wuov maaih dauh janx-zaqc nyiemc ninh zuiz liuz, Yesu guangc ninh zuiz liuz naaiv beiv taux mbuo nyei maengc fih hnangv nyei hnangv dauh janx-zaqc nor, mbuo zoux nyei zuiz jangx taux naaic, mbuo haih gengh laengz zingh Yesu weic zuqc ninh guangc mbuo zuiz mbuo camv liuz mbuo fih hnangv nyei haih aengx haih biux mengh hnangv nor bun laanh laanh mienh. Jangx taux naaic za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo oc. Mbuo baaux oc. Maaih zingh buangh nzengc Yesu mbu'ziex, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorng zuiz sou jiex,